IFM News. Lokal. Go ahead, Lawrence. Nabulungan na dagiti agarupa duwa gasot at tricycle kan jeepney drivers iti iliti San Nicolas iti financial assistance manipod iti LGU San Nicolas. Kuna na outgoing Mayor Mike Hernando aday ito iti tinawen nga awaten dagiti tricycle kan jeepney drivers. Imbatad na ang maikatlo at tawen amar aramid dayto yung programa para kadagiti drivers kan makaawat da iti 1,000 a piso sa akas bilang suportar iti LGU kadakwada. Imbatad ni Mayor Hernando ano kurkurang 2 milyon iti pundo na daytoy. Dayto man iti paset iti panagsarita ni Mayor Mike Hernando. Every year nga iti local government unit of San Nicolas kadagiti kamang iti transportasyon digiti registered. Maited kadagiti drivers ta fuel subsidy dito Lawrence. May 3 taon dito yun. Suporta tayo kadagiti kakailan tayong tricyclean ken jeepneyan pag-amo tayo agad humingi na iti presyo iti gasolina at ore nanumulang dito 1,000 at baka sa pela ko makatulong ken tekunak it's not the amount of the panang lagip kan panangitad ayat kadakwada so importante. So manag pondo na din ako mayroon nakurang 2 milyon mo ka. Tekunak sa rin mo digiti jeepneyan digiti agpaspasada ken digiti tricycle drivers na active differentize di tricycle da. Dayta iti paset iti panagsarita ni Mayor Mike Hernando. Malaksid iti dayta ket imbatad ni Federated President at iti toda iti San Nicolas ani Mr. Joven Deus. Anapintas daytoy indrogi iti Juste Alwad na Mayor Domingo Ambrosio ken iti sigod a Vice Mayor iti mayoritan ani Mayor Mike Hernando. Gapot may kan iti nayon na paggasolina dagiti pada ng ada iti transportation sector. Ditoy ang nagyaman isuna ken mangnamnama maituloy kuma daytoy iti sumarunupay nga administrasyon. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.